Hola amigos, bueno, bienvenidos un día más a Tarifa Funworks. Como os prometí en el vídeo anterior, hoy os quiero enseñar a cómo reparar vosotros mismos una rotura en vuestra tabla, ¿vale? Hoy vamos a utilizar el stick reparador M2, ¿vale? Un reparador de epoxi que lo conocemos. Quien no lo conozca, ¿de acuerdo? Tiene una barrita, es como una plastilina y os voy a mostrar cómo utilizarlo. Fijaros, es muy fácil, muy sencillo y para toda la familia, ¿no? Bueno, fijaros, he cortado un trocito, ¿de acuerdo? Con el cúter lo podemos cortar. Y fijaros la tabla que voy a reparar. Esta es una tabla mía, de las primeras que hice el reciclado, que fijaros, la rotura que tengo aquí, esta tabla la he roto por la mitad. Esto fue un día de mucho viento, de 3-2, viento muy fuerte y un forward muy cañero y al caer se rompió por la mitad. No está rota entera, pero sí tiene una sección. Esta tabla yo ya no la utilizo, pero nos va a servir para mostraros cómo utilizarlo, ¿de acuerdo? Tenemos una grieta aquí que la vamos a tapar con esta pasta de epoxi. Lo primero que he hecho ha sido lijar la zona, que podéis verlo, que ya le he dejado muy bien lijada. He lijado toda la zona, ¿veis? Y en el supuesto que hayáis utilizado la tabla y haya cogido agua, lo que os recomiendo es dejarla inclinada para que gotee el agua. Incluso lo que podéis utilizar también a veces, le quitamos la válvula a la tabla y la dejamos un rato al sol para la posible agua que tenga que se evapore, ¿vale? Vamos a tapar esto. Bueno, ¿cómo utilizarlo? Fijaros, primero le quitamos, lleva un plastiquito que se lo vamos a quitar. Lo quitamos y lo desechamos. Luego, en la mano un poco de agua. Fijaros que aquí tengo un poco de agua, me mojo los dedos y como la plastilina vamos haciendo la mezcla. Mojo un poquito más de agua en los dedos, fijaros, muevo. Utilizamos el agua porque vais a ver que al utilizar un poquito de agua se ablanda un poco más. No mucha, ¿vale? Cuando sentimos que se nos pegan los dedos demasiado, utilizamos un poquito, nos mojamos los dedos. ¿Veis? Incluso así como la plastilina, el objetivo es que se mezclen los dos colores, el verde y el blanco, y se nos va a quedar una pasta, fijaros, como plastilina blanca. Fijaros que es muy maleable. Muy maleable, ahora ya lo tenemos, damos un poco más, ya no vamos a utilizar más agua. Ya noto que los dedos se me va quedando un poco pegado, de que de eso se trata. Ahora me voy a ir a trabajar a la zona, fijaros. Voy a coger unos trozos y lo que quiero es cubrir. Importante, la grieta que entre bien en la zona de la grieta. Fijaros qué fácil, qué bien se extiende. Mirad, y lo intento dejar muy planito. En los extremos le damos con los dedos. Echo más cantidad. Quiero un poco más. Fijaros, voy más arriba, que la grieta llega más arriba. Y en los extremos dejamos lisito. Fijaros. ¿Veis? Que es muy fácil de trabajar, súper fácil con los dedos. Para que deslice un poquito, mojo un poquito la yema de los dedos con agua y veis que damos un poco más de forma. Fijaros que ahí ya lo tenemos cubierto. ¿Que tenéis un agujero? Pues el mismo procedimiento. El objetivo es sellar la zona. Fijaros que he utilizado nada. Cunde un montón. Con cortar un poquito veis que ya nos da. Todo esto, por lo que veo, pues nos va a sobrar. ¿Vale? Ahora mismo ya lo he dejado. La grieta la tengo tapada. Está sellada. Solo estoy dándole un poquito más de forma para que nos quede muy lisito, muy planito.
Y la zona de la grieta me voy a permitir echarle más cantidad porque luego vamos a lijar. ¿Veis? Zona de la grieta me puedo permitir echarle más. Un poquito de agua, que no se me quede pegado los dedos. Ahí, amigos, ahí ya lo tenemos. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a esperar que seque, esto seca realmente rápido, pero vamos a darle un tiempo, ¿vale? Y luego volveremos al vídeo y os voy a mostrar cómo ya está seco, vamos a darle tiempo y luego vamos a terminarlo con un poquito de lija y vais a ver cómo queda, ¿vale? Esto es así. Cuando termine de secar, nos volvemos a ver. Bueno, ya estamos de vuelta. Sí es cierto que es el día siguiente porque tuve cosas que hacer, pero ya lo tenemos seco. Fijaros cómo ha quedado el epoxi. Esto tardó aproximadamente unas 2 horas en secar. ¿De acuerdo? Entonces, fijaros, tengo lija y ahora lo que vamos a hacer es lijar toda la zona para quitar todo el exceso y lo que buscamos es que la grieta que teníamos realmente quede cubierta y lo dejaremos lo más liso posible. Yo ahora me voy a entretener a lijar, que tengo un rato, y ahora cuando yo haya avanzado y haya lijado os muestro cómo queda, ¿vale? Ahora nos vemos. Bueno, ya estamos. Fijaros, acercaros un poquito para que veáis que ya he lijado toda la zona. Ha quedado completamente liso. Veis que la grieta está cubierta por el epoxi y he limpiado la zona con un poquito de agua para quitarle los restos de la lija. Está completamente liso y ahora, para rematar la faena, habéis visto que he utilizado cinta de carrocero para delimitar la zona y para dejar ya... Así nos podríamos ir al agua, pero bueno, vamos a hacer el trabajo completo y vamos a dejar nuestra tabla completamente decente con pintura. Fijaros, he comprado un bote de pintura en spray y vamos a proceder a pasarlo y así vemos cómo quedaría el resultado, que es estupendo. Para haberlo hecho nosotros mismos directamente sin llevarlo al taller, el resultado es muy bueno, ¿vale? Para los que seáis más curiosos con este tipo de trabajos, vamos a proceder a darle una capa de pintura y lo dejamos ya listo. ¿De acuerdo? Ya he movido anteriormente un rato, hemos protegido, hemos puesto cartón para que no se nos manche nada. Ahí se nos está escurriendo un poquitito la pintura, que ahora procederemos, ahí lo podemos dejar, procedemos a dejarlo secar y luego podríamos ver si queremos darle una segunda mano, si al terminar, pero yo creo que ya se quedaría bien. Luego cuando esto seque se quedará completamente blanco, incluso podemos, fijaros que lo voy a hacer, voy a proceder a quitar todo para que veáis. Bueno, ahí lo vamos a dejar secar, ¿vale? ¿Cómo remataría, para no alargar mucho el vídeo? Eso ya lo tenemos, lo dejamos secar. ¿Cómo remataríamos esto? Pues luego con un poquito de lija, una lija muy fina, rematamos para que se quede todo completamente igualado. ¿De acuerdo? Hay una pequeña diferencia de color ahora porque está húmeda la pintura, pero seguro que luego cuando seque se quedará igualado. Pero bueno, como veis, hemos hecho una reparación, ¿de acuerdo? Y nos ha quedado estupendo, lo podéis hacer en casa. Ya sabéis,
nuestro M2, el Repair Stick, reparador de epoxi. Para todo este tipo de reparaciones la podéis utilizar, como siempre. Todo esto lo encontráis en nuestra tienda online tarifafanworks.com. Próximamente os cuento más cosas, amigos. Ya me contáis, dejadme comentarios, que nos ayuda. Chao, hasta la próxima, amigos.